kaloku thina siwazi thina sisuka kumfula waseCairo bathi ngesixhosa Embo. Yamcina ngoxolini lo. uMiya wayehamba mamela sisuka kumfula waseCairo phezulu emantla bathi ngesixhosa sisuka Embo. uMiya wayehamba noDlamini brothers and brothers bathe xa bengena eSwazini uMiya baxabana uDlamini noMiya ngenxa yabafazi. Wathanda kakhulu uDlamini eSwazini umhlobo wabe sechazi wabe sephuma wafika wangena kwaZulu. Uthe xa efika kwaZulu ehamba nebandla lakhe wafika kulaa dolophu yakwaZulu wamkelwa ngamaZulu uMiya. Kangoba phaa kulaa dolophu kuthiwa nguNgoma yakhiwa ngoNgoma. Wabe sevana kakhulu ke ngoku noZulu bavana behlike bafike bathe xa benikela umhlaba safike sanikela umhlaba oGcwaneni kwindawo yaseBergville. Wonke kaMamiya aphakathi kwentaba indoda yaphuma bafika ke sibanikela nomhlaba ngangoba sinenkosi eBergville isizwe sakwamiya kwaJordan kwamtsha. Umfazi owendileyo xa izozala inkosi iintaba ezimbini zilala inkungu iintsuku ezimbini. Umfazi uzawuzala indlamafa. Umntu waphuma ephile ke kwaZulu wemkane ebandla nguSibewu owawa ke waze kuze uSibewu asingamazi uba wafelaphi kodwa waphuma ke sawuwela wemka ngentaba waphuma ngentaba zelisulu wegqitha wawutsho kwintaba zasesiskaya apho kwafika kwakho le nto kuthiwa zifane. uMiya mnye Xwaneni mjasekulakhe Oh,